Ӏадбитта тхан баккхий нах, зударий сий де ма кхийта. Тахана хьайн дов долчунца къастаде и дов. Туркойчохь веха нохчийн оппозицин блогер Халитов Хьасан бехке вина Нохчийчоьнан коьртехь волу Кадыров Рамзан ницкъаллин структурийн белхало хиллачу Арсанукаев Ахьмадан гергарчаьрга шен доьзална чӀир кхайкхор вовшахтохарна. Гезгмашин бутт болуш Арсанукаевн гергарчу наха дӀахьедира, Халитов шайн стаг, цуьнан хӀусамнана, цхьа шо долу цаьршинна йоӀ юьйр ю аьлла, кхерам тесна видео дӀаязъяйтина Арсанукаевга нохчийн ницкъаллин структурийн белхалой сийсаз беш. Тахана и спектакль ахь яйтина юй, ца кхеташ бац суна нах. Ахь и спектакль хӀоттийна, нагахь хьан наха со вехь, хьо оцунна декъа вац, оцу наха вовшашца къастийна гӀуллакх ду иза, аьлла боху Халитовс шен видео тӀехь. Дазчу кхаьчча волу сан да, тахана суткехь держать бина. Цо иштта дийцина, шен дезачу кхаьчча да дӀа а вигина, хьайн кӀант тӀе ма эца бохуш, дийнахь-буса лаьцна латтийна хилар. Тхан цӀеранаш Ӏада а бити, и дов тхоьца леладе, соьца леладе. Халитовс чӀагӀдо, ша волу меттиг ша къайлехьийна ца хилар. Кадыровга кхайкхам бина цо, шен гергарнаш Ӏадбити, шеца юха меттиг къастае аьлла. Шена чӀир кхайкхинчул тӀаьхьа Халитовс зорбане яьхира Арсанукаевца шен хилла къамел тӀехь долу материалаш. Царна тӀехь дерг тидаме эцча гуш бахьанаш дац Халитовна чӀир кхайкхо я иза вен. Хьалха хаам бина ма-хиллара, Туркойчохь масех Нохчийчоьнан вахархо вовшахкхийтира Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисех, кадыровхойх, шайн-шайн махкахойн кхерамзалла ларъян.